जिस तरह से सलमान खान ने जो बयान दिया है रेप के ऊपर, तो आपको क्या लगता है सलमान खान को माफ़ी मांगना चाहिए? प्रेस में आके उन्होंने महिला आयोग में भी माफ़ी नहीं मांगा है, तो आपकी क्या? Yeah, I've in the last few years I have come to realize that I have made so many inappropriate comments myself. I don't think I'm someone to sit in judgment for anybody else's comments, to be really honest here. And it's not taking a side or not taking a side. मैं खुद इतनी बातें करता हूँ यार, हम कौन है बैठ के जजमेंट करें इस बात का और डिसाइड करें कि उसको क्या करना चाहिए। जिसको जो करना चाहिए वो अपने डिसाइड करें। Personally speaking, yeah, I don't think I'm anyone to be making a comment on this. I'm so inappropriate myself. I've done some really wrong things also in the last 2 years.